sarohan dina hacit nang sonang paiana saleleng ningonu audio hodial audoto lam hibur mapai dengan ni basah pasti atau di rohan toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia behola saleleng bicar matani ari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar matani ari masih pas sorangan kita siang. lam hibul mapai holong ni rohan pasti atau di rohan Toguau tu dalam nadengga boanau sai boanau tu dia behola saleleng bicar matani ari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar matani ari masih pas sorangan kita siang. boanau sai boanau tu dia peho hasian Boanau sai boanau tu dia behola saleleng bicar matani ari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar matani ari masih pas sorangan kita siang saleleng bicar matani ari masih pas sorangan kita siang masih pas sorangan kita siang. Saya ada warta, saya tahu tahu anak kota sebagai seorang tua teh. Di bagasan kornya ama do tanah untuk berbedi amin. Di bata aman amin nama rabang sul belu gijang pada mulai telu angin kuat di Tuhan. Ala totong di lekuri amai pason. Ipas sabi silu nami mendapat topar guru nam gisor. Iman masak kapan dari Tuhan. Mengulur anak do boromi di bekas doromi majal pamas-masuk syakku mati tidak kosomi. Tuhan asaho totong nama dongani hami. Asa totong liang motoran pikiran di hami.
lan tutuno nami do Tuhan anu ngule sebagai doromi mangulau ada siapa takon nami homa totong nama domani nami asaboi dengan pulau lima tutur saat nama buka satu bau itu napa seluruh nami dia kepemi seluruh nami dari roh maka foto kami mengulur asal tong yang mai pasun boy padi proses ni roha memuji pasang apa baru mula bagi upasa kami tang nanyu nanga sampur enak di tuan matanya kami ko dibegasan luar nyaman hotana tutul berbedia amin. Boa sai boa tu dia peho hasian Boa não sai boa não tu dia behola Sale lendicha mata niari Saur dosa totora kita hasian Sale lendicha mata niari Masih pasorangan kita hasian Sale lendicha mata niari Masih pasorangan kita hasian Masih pasorangan kita hasian Nunga ngapuluh hitaro sebagai coro 2 tahun mangguron anang dohot boru di kelihatan anak mencalo pasu-pasu pada gaso sekayong jalan nunga tapak kita hudur mengandung lawan sakat parso pauta kelibatan silegon pasu-pasu alani tapahi berparohatan kemarin dia masih tak Marene Himasian PPD nomor 525 ayat 1.
Mari bawai gana lauti kami mahiyam mardalan patno bangso na manaripari batang ini malas nirohano nasida kubri mida iban matuai bana mangarajai manihiti aku unay sai mangaruna ito matano pagkabangso asa unang ipakita magkapanguturi dirinya puji mani mata nabi hamu aliyang kabangso dalam pagkakihon hamu suara pujian ibana mapai musat tamamu jaladang diluas top tar sunani. Shalom, selamat hari Natal pada kita selanjutnya. Tahun di suasana perayaan ibadah Natal di 2022 dalam tahun Laos juga kasih hidup kita noai kalau selohan itu katongan yang berbeda di volutas sekian hari jalan berhindalah selohan tadi sonoai dinarap kita menguduhkan anak dohot boro di Furiata
Ima Manjalo pasu-pasu para bagasong Ogribe Mahiti Huriana Sadaro Alani Katani Debatang Di Hamunera Dua Supriyono Simanila Dohot Ernawati Andani Boru Sinaga Dok Isara Musa 2 ayat 24 Ibahini dari kono dibawa 2 mana dohot sinana Padongani Jolmana jadi saya sibuk nasihat. Sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga keduanya menjadi satu daging. Ido sah. Molo bangunan sada sudau kita. Tentu ada udah nata hiri, ada udah nata persuka, panok pau di Batam. Ala di pau di Batam, keluarga, ama ina, bawa parutuan, dipatok di bagasan sada daging, ido nata halason di bagasan sada dion. Do Sekernawati Andani Boru Sinago Akas Nangin Mahiti Hadan Ibata di Hamuna Dua Jala Hamuna Dua Kadesada di bagasan pamatang di Kristus Rikot dibutuhkan kerjasama yang baik Lahu mengadugakan Parawi Ido Sadido na bisuk mirip itu kuat mati si Purwono di sarana rumani pasti do itu atau maninginganan di perkara jomuna pasti do ada visi bisa ada berusaha kan semua ini barang itu atau mani keluar itu saya didok rupani molo didok kata di Batam kamu ada 2 di bahini tadi kono dibawa do amana do tinana madongali jormana dan tahun ton persaletio di kami hai bido sabido dari do hirang diga mangyahi hirang didoman dari do hirang diga mangyahi boru diga iman apa duluhon jika kita jatuh kepada pilihan tentu ada tonton saya ada video yang sangat menarik. Coba tuliskan keluarga yang kamu cintai. Surat Ibadah itu saya ada satu-satu. Satu anak korna, satu anak orasna, ali-ali, anak obat jauhnya, tunat jauh, terakhir video, pilih satu yang paling kamu cintai. Dan nama dong holong rohak ubinasinya. Lain Odo di Boduku, Odo doman sapak pinaon, ate erna. Odo doman sapak pidalangan, ate sudo. Asabui hamunak tuak katik pinan ro, mangyahi masuk di Batam, nang tuak katik pinan ro. Kalau ini masa pacaran, masa lalu biarlah berlalu, pandang ke depan. Untuk meraih sukacita. Kan itu namanya. Jadi selalu masuk di masa pacaran ini. Betul. Bang, aku dari jalan ini pulang aku dari kerja. Jemput dia pasti dong. Terkatok deh. Amin martahian pasti. Mau lihat mari di bata jauh Tuhan nami. Hiasi dohot tingkat di basamna untuk mengaraboti pamatang naktot di nami. Kuihami Tuhan si sadaro lau magudurhon anak dohot boru di Huriamon Manjalo pasu-pasu marbagasong siya ko marhite Huriamon sahap ko Tuhan pasu-pasu di tonga-tonga di keluarga na siya nang tuak katik inanan ro manang di dia pinasida tinggal nian jala maringanan nang ulaw sa dalyon di
pagkakasalubot ni Paranatuni o manamatungjomi ulauni di bagasan las miroon. Uhamalito kami Tuhan sa dukot na pandokan yon, inausakap itong atongan iluat namyon, ang kabotangan ihasuhuton, terlubobis suhut pada iramati horo na sila Tuhan siya ipagdalanan na sila. Nang inamulat bibi Tuhan inganan na sila duksipul ulaw sa dalyon o manamandongani di bagasan asidokot holong ni Rumani. Amin. Tungso ado ita ano tungso tarbaya padua ondita sia si bomo sian dosa na jor putih anggo sian sagogon sude na jorma sasudena dosi yang pikiran nang dos angkana adong di jormai olan asik rohanai Tuhan kasih parholongi donatu paluahi tao sude hai Tuhan lima ibana Yesus si Mangolo di Portibio salvo manadato maringan di Bargasako saleleng Mangolo di Portibio asini roang manau ingo sai toto.
yang marbagas adalah tama halak Kristen marbagas si Benedict atau tayong pamamajuro hata ni Dipata taring uturuhot ni Pardoman Saripeo di halak Kristen. Kung dito palipatan juro may ilo kibanama ng linggan sa sadabaw yung pudyong upaya padibana sada guru-guru kamurupi di ibana bahen akuk ni di dok Tuhan Yesus gaduk na paulakpon na diorinya ia suara na permainan na palakukosa pangalakuk donang na mabuat nasiran atau na pinadumo ni Dipata dan menjadi siramon ni John. So menurut kata ni Dipata tu bawai hamba kabawa haholowi hamuma parti hutam nabi so Kristus na makaholowi kuriyay jala na mangalehon dirinya mengkos unang muruk kamu dapat nasida ikon madroha kamu madrogani nasida sangat baik kamu nasida somodoman panian di hawaluan na sorasida dumi somododo hata di Dipata tuangka buru-buru diolor yang ka parokuan babawa nabi sokot pamolotna di Tuhani ay bawai buru di pakutan sokot Kristus uti kuriyay ikon kotor korman toman mardoman halapoh dohot haminahon itoti parang ini buru-buru ima naharga dijulu di Dipata dohot dijulu di Jor atau sonaka nama parangehon hata di Dipata makamu sumulukot para sirohaw dohot harasaro dohot hasereponeloha mahamu masih paunionia mahamu dohot masih asia-asia saluhut kritik niro muruk rimas anggahiyo dohot pacadori gauma siang alai ibijami saluhutna masih haholonga paham aibido rakau di nasuk ini damai nasihat Dipata ima mangarajai di gagasan rohamuna jala salut dan nahimuna maritihite hata manang papahenan totok may maritihite boang ni Tuhan Yesus asal ibadah mangarajai rohamuna dohon ulau muna tari peturuhut ni Pardoman Saripeo na manukupang awang jubulu di ho alim pamuli Supriwono si Manula holodoho makajok-jok di julu di Dipata na kukoto salibut do di julu niya kadoman na pukudiso na di pakidorohakdo si Ernawati Andani Sinaga na diriritmo gabi dongamu saripe holodoho makaholomi ibadah siya nasa roha dohot manglahon siya nasa gugo uhud marparangehon parangina badia rak dohot ugana naulo dohot mangajuan dohot hagalion tungsurang kuburang parangina jalan sotupa paulahom manang dari kono ibadah pai manisirang kamatian ang sugut olo naw sadaroham maaloy saluhut na dogma alus na manukung maaw nuay iho ali inang Ernawati Andani Sinaga niririt ni si Supriwono si Manulangon bakit dongan na salipi naulodoho pangkat
satung jokpon di julu di batana upoto salbut do di julu dia kadongan napu diso na di pangidoro hando sisu priwono si manulangon gabe sinotumu olo doho makaholo ibana sian nasa roka dohot marpangalahon nature pada doko ibana dohot marparangehon parangina badia pabua ala kristeko jalan sotupa mahilolo manang dari konomu ibana paima disiram amatean amu subut molonau sadaroha mamoloi saluhut nai dokma adusu atau songon nang torak taida sadarion holong nasan Kristus Raja di Furiai nau pasada rohani anak dohot boru di Furiana asaman hite tanda sada titin parsarepeon gabe sada tanda natarinda di tangan nasida dan dua bahwa holong di Kristus natotong mangikot parsarepeon nasida sangat ujung ni ngulu nasida. Di pasu-pasu jalan dirahmati Tuhan Dewatama kamu. Di sodakon Tuhan Dewatama bohina Tuhanmu. Jalasi marohana mika. Di dompakon Tuhan Dewatama bohina Tuhanmu. Jalan di pasor hormada mena tutor dimnya. Nama namin suasana atau markas ni roha kita jalan markas ni roha mesti marhiti na magjalo pasok parlo kasar beo ya nak dikuriat tak buru dikuriat tak sialani di napa jok parlo kasar beo resida rumah tangga na baru mengatakan nahin lau parlo tangga ni lo apa kita nak treatment setia dohot marsi awolongan gagasan awolong di Kristus sudi dalam tinggodui ido mabentuk rumah tangga baru ido dalam sudi ini tersurat ke disod dalam Tuhan berwali ima dalam guna membentuk rumah tangga baru on cenderamata sian kuliata dalam tinggodui isod sudi pakai hamuma Ola
Asih rohani Tuhan Yesus Kristus, tolong rohani di mata amat, dohot persauran itu di parbagiama, mandongani amin. Shalom Paulus Malita Saruna.
Mari